tabungni jorao chini Tiprasarokni bisingo Tiprasarokni bagwi soi khlaiye bachawi kok sanai eba Tiprasar dofani bagwi soi khlaiye bachawi Tiprasarokno logirinai जों नासिगै नायखायके YTF rokni bisingo nukjago nadi ang kuno ang party ni borok buya eba ang kuno kaisa party no khaine borok buya ang interest bukuri haipono kubui je observation no nai tongmani obono okok no simasao nadi sini Tiprasarokni bisingo koekta chikon party tongo IPFT party tongo tabuk je Congress party rogo belai borok kisa eba te CPM party rogo belai borok kisa haipono borok tam khlai Tiprasarokni hamkraini kok sao Tiprasarokni bagai khorang tisanan kok sao Tiprasarokni manthani bagai haipano jebro khoroksa sik Tiprasar problem ngo na IPFT thango na CPM thango na Congress thango sabo thang YTF rok thango Tiprasarokni bagai ta inke nanyadi ঠিক ন CPM rok thangai mano eba IPFT rok thangai mano Congress party rok thangai mano tamke bongni under ni party ni borok khoroksa sik tekto khlai khaiba onko khlai khangke aba haike borok thangai nayo but जों YTF rok ni bisingo nai nai khangke nugo je jesa party ni borok panung thung khoroksa Tiprasar bo jesa panung tongka bini kuno han problem ngi tongka eba bo muksa sik tekto khlai tongka ke sabuthang YTF rok aun ba wan chunya di Tiprasar rok norok share di analyze khadi bo party ti noko obahai party rok no sung chini dofani bagai biskango ago gitlangnai bobahai bor rok no nei election gana tung gana ya tung jodi no chini Tiprasarokni bisingo khoroksa sik problem wngkha khoroksa sik buini borok bai satok jaka hingke sawo nongkho YTF rok amon bagai no sung tabukni youth generation rok internet ni jora technology ni jora belai khano uklok biskang wan sugui oborok no sabno sorkaro Tiprasarokni bagai Tiprasarokni future ni bagai bo sorkarno tubu khe kaham eba bo party no bud dekhe kaham aborok no tui belai khano wan sugui nango